Ambo pernah bapak-bapak ibu-ibu ketubah ambo balimpi tuh. Ambo sarayo anak yayen tamatan fakultas dakwah. Itu nah jurusannya. Tolong Pak Cik anak jamaah khutbah balimpi. Nah ada bahan do Pak. Itu nang gadang Sarawak tuh. Khutbah ndak bisa awak kuliah di fakultas dakwah. Ndak ada bahan. Nah, itu kadang Sarawak. Kalau Sarawak kadang nan awak pakai berandai itu Pak, itu rencak tuh. Besilik, tari sewa, tari piring. Nah, Sarawak kadang namanya tuh. Kalau kadang Sarawak, nah, itu ndak kemenakah hidup icie. Kapara ndak mapan, memelihara ayam ndak amut. Iya kan? Jadi pegawai negeri gaji ketek. Sadonya Malaysia ti, mau je pun ndak amut. Ari balai di pekan